No, pero cocinado. A mí también. Para. Normal. Mejor normal. ¿Qué haces? Esta ahora sí lo voy a comer. No me gusta. Nanda, ¿rico? ¿No te gustó? No, es que lo quemó bastante. Ya. Perdón. Atención con esto. Marcela, te vas a quemar. Yo te quemo. ¿Qué, Alejandro, a ti te gusta? Pero es... Y ahora sí. Nanda. No. Hola. Pues. Y ahora prueba. Una foto. Ya, espérate. ¡Ataque!